Halo guys, bertemu lagi dengan aku Kumas Alfa. Yap, kali ini kita akan memainkan Minecraft ya guys. Tapi kita akan ngebuat yang namanya pesawat di Minecraft ya guys. Nah, jadi kali ini tuh barang-barangnya itu tuh adalah ini guys. Ini ya guys ya. Gampang banget. Ambil semua, langsung hancurin. Udah, kita akan ngebuat pesawat. Mulai dari sini. Oke. Wait. Itu suara adikku lagi main guys. Oke guys, kita jadi kayak gini. Nah, sudah guys, seperti ini bentuknya. Nah, udah, habis itu bagi yang punya Minecraft bisa dicoba ya guys ya. Ya, walaupun dikit sih yang punya Minecraft, semuanya pada main Roblox. Pada main Roblox, Fishpit sama The Forge. Nah, sama 99 malam tuh kalian main tuh pasti. Ya kan? Atau yang lain guys. Oke guys, kita oke guys, pada mau malam kita akan boleh. Wait, kenapa kok nggak ada komennya? Tunggu dulu, ini pasti error. Kita harus ini dulu. Controller. Di sini pasti. Controller. Bukan deng. Tahunya diri. Bukan. General. Di sini pasti. Enggak sih guys. Audio akun. Bukan sini. Mungkin di game ya. Nah, ini baru ada guys. Dah. Oke, sudah seperti ini. Lalu kita panjangin. Ini part 3. Wait, part 3. Iya, part 3 ya. Sebelumnya itu tuh kita ngebuat tank guys. Nah, sekarang kita akan ngebuat pesawat. Pesawat apa ya? Palingan pesawat. Kalau warna hitam ini pesawat apa ya guys ya? Komen di bawah ya. Aduh, gua bingung guys. Apa ya pesawat? Kita akan bangun pesawat jet mungkin, atau bukan. Oke, kita bantu seperti ini. Kayak gini kan guys? Ya betul. Nah ini. Nah, kita taruh sini, di sini. Dah. Aduh, salah naruh guys, sorry. Oke, sudah begini.
ini nih yang menurut aku susah ini. Ini aja guys. Yuk. Oke guys, sudah. Oke, sekarang pakai kaca. Ini bisa aja pesawat tempur guys, karena bisa kayak gini sih. Oke guys, jadi kita taruh sini, terus udah. Oke. Tunggu dulu ya guys ya. Oke, sekarang udah kayak begini guys pesawatnya. Itu, wait, what? Dari situ deh. Oke, kita ajangin Luis ini ya. Ah iya ya, sama slab juga ya. Gua lupa naruh situ guys. Sama bukan slab, stair. Kenapa sih ada kayak gitu ah? Sorry guys, itu suara bapakku sama adikku. Jahil banget mereka, memang gak jelas. Oke guys, sekarang udah seperti ini. Jadi pas kita ngendarain itu di sini, lihat sini gitu loh. Oke, kita buka pintu di sini. Aduh. Sahur makan lagi mentah. Jadi seperti ini guys.
Di situ nanti kita suara adikku itu guys. Lu guys. Itu adikku lagi survival guys. Tidak tahu entah kenapa gue bisa survival dia. Kita tabelin ini dulu. Wait, what? Phew. Sebenarnya sih ada update di Minecraft itu ada update guys, tapi karena aku nggak bisa update, nggak tahu entah kenapa error mungkin. Aku butuh daging mentah lagi bang. Aku butuh chicken pop. Yes, aku dapat chicken pop. Aku mulai lapar lagi, tapi aku harus tahan laparnya. Masa aku harus makan daging mentah terus. Ada dagingnya dikit. Pesawat tempur. Oke. Satu, dua, tiga, empat, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oke. 14. Wait, what? Bentar. Satu. Lima, 6, 7, 8, 9, 10, Ada 11, 12, 13, 14, 15. Aku butuh daging yang banyak, daging 16. mentah. Kelebihan nggak sih? Sebentar. Kelebihan sih. Dah. Udah malam guys. Main dulu. Dah. Mamam tuh kebakar tuh. Kok banyak banget sih mobnya? Sampai ada yang make itu tuh. Mamam tuh kena tuh. Siapa suruh dibawa pesawatku tuh? Nah tuh kebakar tuh.
kabur. Wait, what? Dadah. Gak ada mertudul lagi di bawahku. Sebentar, kita taruh tanda aja guys. Sudah pas. Oke, udah pas guys. Gabut guys tadi. Tunggu, ini butuh berapa blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oke, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan tinggal lurus ke sini aja udah. Kita lihat. Oke, udah pas. Mas, daging-dagingku masih selamat. Aku soalnya lapar. Au. Udah dagingmu. Lagu guys, lagu yang bikin gue gabut. Aduh. Aduh, kayaknya banyak zombie nih. Oke guys, kita taruh sini. Aku terlalu diam banget guys, nggak ada ngomong sama sekali. Aku ingat guys. Stop. Oke, sudah. Sekarang kita buat kayak semacam jet gitu. Ikan banyak enderman. Tunggu bentar, nggak kayak gini. Oke guys, jadi seperti inilah. Masih kurang. More.
Kurang tinggi. La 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 la. Oh ya, belum guys. Oke, di bagian bawah sini. Wait. Wait, what? Sudah guys. Jadi inilah pesawat. Ya, sudah jadi guys. Gak ada maunya yang gratis. Oke. Tuh, kita berdiri dulu sini. Ya, jadi guys, itulah pembuatan pesawat aku dari part 3. Jadi terima kasih udah menonton. Ya, nanti kita lanjut lagi di apa ya? Ya, nanti kita di part selanjutnya guys ya. Ya, jadi terima kasih udah nonton. Dadah.